Lus Suav hais li cas? Hnub no peb los kawm peb lo lus Suav na, xws li lo thib ib yog soo, ua ib lub voj hlua coj mus soo ntawd lus Suav hais li cas? Lo thib ob yog khi, khi plaub hau, yog khi tsiaj khi ub khi no lus Suav hais li cas? Lo thib peb yog daws, thaum peb khi tej yam dab tsi ces tag ntawd peb tsis xav khi lawm peb muab daws los lus Suav hais li cas? Xws li lo thib ib yog soo, soo lus Suav lawv tias suab, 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 piv txwv 把马拴在树上，把马拴在树上, coj nees coj mus khi rau ntawm tsob ntoo, coj nees coj mus khi rau ntawm tsob ntoo. Nco ntsoov tias suab ces txhais tau tias peb ua ib lub voj hlua es coj mus suab, coj mus soo ib tug tsiaj na yom. Thaum peb soo tag ntawd na, thaum peb cab ntawd na yom, ces yog suab no yom. Tab sis yog thaum peb soo tag ntawd ces peb kuj tias khi lawm thiab no na yom, khi tsiaj lawm thiab no na. Xws li lo thib ob yog khi, khi lus Suav lawv hais tias paam, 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 piv txwv 他双手被反绑了，他双手被反绑了. Nws ob txhais tes raug khi ntxeev tis qaib lawm. Nws ob txhais tes raug khi ntxeev tis qaib lawm. Nco ntsoov tias suab thiab paam nws qhaib qhaib kws kas, tab sis suab no nws yog li hais tias soo na, nws yog li tias soo, ua voj hlua pes soo khi ntawd ne yog. Ho paam no mas nws yog khi, xws li siv tau tias khi plaub hau los tsuas yog tias khi xwb ces khi nuv ntses los khi dab tsi los txij tsuag khi ces koj siv tau tias paam. Lo thib peb yog daws, daws thaum peb khi ib tug tsiaj peb tsis xav khi lawm peb muab nws daws los lus Suav lawv hais tias 解开，解开，解开. Piv txwv 把绳子解开，把绳子解开, muab txoj hlua daws, muab txoj hlua daws. Yog li no xwb, ua tsaug ntau ntau uas nej los saib kuv thiaj pab share, nco ntsoov tias tseem ceeb tshaj plaws pab share na, peb yuav los qhia li no txhua txhua hnub li, txhua txhua hnub peb yuav los qhia ib ob peb plaub tsib kham xav li no txhua txhua hnub li. Yog koj saib tas li txhua txhua hnub koj yuav tau tsib kham xav txhua txhua hnub. Ua tsaug ntau ntau, sib ntsib dua tag kis, bye bye. Vim tsis paub tias koj muaj dua tus tshiab, es thiaj mob siab nyob zoo li tus neeg vwm. Vim tsis nco yuav txhawj txog tsam kev hlub yuav zoo li no thiaj rau